Hadith raporte par Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, قال الله عز وجل, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, يؤذيني ابن آدم يسب الدهر. Zanfan Adam, literalman nou dir li, يؤذيني أذى, vedir fer mwa ditor. Kouma? Li maltret letan. يسب الدهر. وأنا الدهر بيدي الأمر. E Allah dir, se mwa letan, dan mo lame tou lord trouve. أقلب الليل والنهار. E se mwa ki fer sanzman dan lanwit ek lizour. Hadith ki trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Donk, premie kiksoz ki atir nou latansion, se enn hadith otantik. E dan lotantisite, pli for ki ena, se kan enn hadith trouv dan Sahih Bukhari e Sahih Muslim. Answit, deziem, ou gagn hadith ki trouv zis dan Sahih Bukhari. Answit, trwaziem, ou gagn hadith ki trouv zis dan Sahih Muslim. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, يؤذيني ابن آدم. Zanfan Adam fer Allah ditor. La, enn kikenn pou poz kestion, be, kouma nou kapav fer Allah ditor? San okenn dout, nou pa kapav fer Allah ditor. Me selman, kouma limem li dir nou, إن الذين يؤذون الله ورسوله. Bann ki fer ditor Allah ek so mesaze, se, on dirait, bann kiksoz ki zot fer ki pa bon. Pou pli konpran li, enn dimoun vinn asiz akote ar ou, li fek fime. Sa loder sigaret la ki fer ou? Li pa pe fer ou ditor, kot ou dir ou pe sant, me selman zis akote ar ou, kouma ou santi ou la? Sa, dan sa fason la. ولله المثل الأعلى. E pou Allah pli gran lexanp. Se pou sa ki fer dan din dir nou, pa manz lay, pa manz zwayon kan nou pe vinn masjid. Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, يتأذى الملائكة مما يتأذى منه بني آدم. Bann anz gagn difikilte depi bann kiksoz ki zanfan Adam gagn difikilte. Sa loder ki sorti kan ou konsom lay oubien zwayon, bann anz gagn difikilte avek sa. Donk, se pou sa ki ena enn, nou pa dir enn interdiksion, parski li detestab pou enn kikenn li konsom zwayon, lay, answit li vinn masjid. Allah subhanahu wa ta'ala dir, يؤذيني ابن آدم. Kan pe dir Ibn Adam, pe dir zot tou la. Pourtan, li o singilie. Parski mudaf, mudaf ilayh, kan li vinn o singilie, li fini ramas tou zanfan Adam ki ena ladan. E kan nou pe dir zanfan Adam, se pa zis sa personn ki ena iman la. Tou rant ladan la. Ki li fer? يسب الدهر. سب يسب vedir maltrete. As-sibab vedir ou maltret enn dimoun. Kan ou pe maltrete, premie kiksoz ki vini, se ki o fon de mwa, mo pe montre ki mo pa kontan. Enn dimoun pa pou kapav maltret ou, me selman andan li kontan ou. Li pa match sa moman la, la. Sa moman la, li pa match. E sa, li arive sa. Ki ena kiksoz ki kan enn dimoun pe fer, so alinteryer kapav kit li. Kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. لا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Enn personn ki pe komet zina, li pa kapav komet zina e li ena iman. Enn dimoun ki pe kokin, li pa kapav kokin e ki li ena iman. Ki vedir sa? Kan sa dimoun la pe fer sa aksion la, ki Allah protez nou, so iman kit li. Vedir si li mor la, sa so danze. Sa so danze. Parski iman la pa kapav prezan kan to pe fer sa aksion la. Pa kapav, li pa match sa de la. Donk se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se pou sa nou trouv, li pe explik nou li dan enn fason pou zanfan Adam, pa zis evit bann aksion parey, me selman zot resi konpran ki sa de la pa vinn ansam. Ki de ki pa vinn ansam isi, se ki li pa pou kapav maltrete e andan, li pe resanti kontantman pou. Ki zanfan Adam maltrete? Ad-dahr. Ad-dahr, literalman, li ve dir lane. Me anmemtan, li ve dir letan. Kan nou pe dir letan la, se pa letan ler. Me se letan, sa ki nou pe pase la, lapli, soley, loraz, sa bann la. Kone, mo pe dir ou sa. Kone depi kan inn met maryaz mo garson? Lexanp sa, hein? Dir ou inn ranvwaye akoz konfinnman. Lane pase. Non, lane avan. Lane pase, inn ranvwaye akoz konfinnman. Sa lane la pe ranvwaye akoz tigit. Fer inpe dua. Li pa fasil sa bann. On dirait, mo pe trouv ki lane ki pe vini la, la, ki mo pe dir ou? Kouma nou dir, soy mem sa. Oh, soy. To pe trouv soy tou la, twa? Wi, sa persepsion la, li vini depi kan ou trouv pou lane, so pou ti inpe tar. Se pa enn kestion zis bril kaz, zis fer tapaz la. Me swadizan pou repous bann, get ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ana ad-dahr." Me se mwa mem letan. Kan li ve dir limem letan, li explike toutswit la, "Biyadi al-amr", dan mo lame ki tou desizion pran. Ou kone, letan sa loto la fer sa drift la. Ou kone ki ve dir drift? Letan li fer sa, ou blam, kan ou pe dir, "Get sa loto la, enn kout sa devire la." Ou pe dir loto la ou? Me selman indirekteman, kisannla ki ou pe atake selman la? Sofer la. To get sa loto la pou enn double nou, hein? La li devire devan la. Loto la pa antor, li feray sa. Indirekteman, kisannla ki ou pe dir la? Sa ki pe kontrol loto la. Kan ou pe dir sa letan la, kan ou pe montre ou dezaprobasion de sa letan la, ou mekontantman de sa letan la, oubien pou sa la, get sa. Koz tou, pa koz lane 2020, 2021. Ankor bann ki ena pou al fer return la, ou dir, zot konpar zot lane presedan avek sa. Ou dir sa enn lane la, zot pa pe dakor. Me ofet, lord la, dan kisannla so lame li ti trouve sa? Dan lame Allah. Nou pa ti pou kapav fer nanye. Toutswit li dir nou, "Uqallibul layla wan nahar." Li pran li depi ad-dahr. Ou pran li pou enn an la net. Ou pran li pou letan. Premie kiksoz ki li fer ou kone limem sa. Vedir limem ki kontrol sa la. E li fer ou kone, "Biyadiyal amr", dan mo lame, tou lord ki ena. Kone ki ve dir sa? Nou pran lexanp. Letan ou lir Soura Mulk, par ki ou koumanse? "Tabarakallazi biyadihil mulk." Al-Mulk ki ve dir? Rwayom. An dot mo, kan pe dir Al-Mulk isi, rwayom, ki mulk ki li pe koze la? Le tou. Tou lexistans ki ena. Ok. Nou pran lor nou insan. Parfwa ou kapav ena kiksoz, posed enn kiksoz, me selman li pa trouv dan ou lame pou kapav servi li. Ou kapav posed kiksoz. Kiksoz la ou propriete sa, pou sa. Me selman li pa trouv dan ou lame pou kapav servi li. Ou deziem, li kapav sorti andeor ou kontrol, malgre li pou ou. Pran mo zanfan. Pran mo zanfan. Mo rant lakaz la, mo tifi dir mwa, "Pa, mo kontan intel." Get sa beti. Mwa, mo enn move garson, selman get namaz mem. Bon, twa, mo dakor ou pa? Ok. Mo ena 18 an, aster mo pe ale. Pourtan, zanfan la pou sa, ha, mo kapav kontrol li la. Ankor si swadizan, mo dir li tro konn lalwa Moris la. Mwa, mo kapav ale anler, anler la. Pourtan, pou mwa sa. Me selman, eski mo ena tasarroufat, mo kapav ena kontrol lor li? Mo ena okenn kontrol lor li, frer. Konbien lexanp koumsa nou kapav gagne? Me selman, kan Allah pe dir nou, "Tabarakalladhi biyadihil mulk." Ki kalite vreman li, tou dan so lame sa? Isi, kan li pe dir nou biyadihil amr, dan so lame tou lord ki ena. Ki kalite vreman tou dan so lame la? Ki kiksoz nou pe dir la? Kan inn desid pou dan lesid ena lapli, dan Port Louis ena gro soley, to kapav dir kiksoz la, twa? To kapav mekontan la? Ki kot ta gro soley, e to dormi, ta kot mwa depi gramatin, ginn mo dir ta partou. Hein? Ki ginn to trouve? Kisannla ki kontrol sa? Kan to pe, to pe trouv ginn partou la, la. Mazinn sa loto ki ti double twa lor sime la. Me pou kisannla to pe dir ginn la? Li vinn plis ankor, li dir, "Uqallibul layla wan nahar." E se mwa, uqallib, fer sanzman lanwit, lizour. Get kouma li pran sa kontrol la net. Li pran li depi enn an, ad-dahr, oubien letan. Li vinn avek enn presizion, dan mo lame tou dibien. Answit, li vinn spesifikasion. Lanwit, lizour, se mwa ki kontrole. Si ou ena pou rod dibien sa lanwit la, ar kisannla ou bizin rod sa aster? Si ena lapli, loraz tou, si Allah anvi met ou dibien ladan, kikenn kapav anpese? Frer, fode pa nou bliye. Ena kiksoz kapav nou pa pe kontan, nou pe trouv difikilte. Ladan mem Allah fer sa dibien la vini. Kouma nou dir lexanp, mazinn Mousa alayhis salam. Letan linn ariv devan lamer, Allah pa'nn avans lamer la, Allah pa'nn fer lamer la sek. Allah ouver lamer la, fer so semin dan lamer la mem. Demin dan ou problem, Allah fer semin la, ladan mem li fer ou sorti. Sa Allah sa. Donk, fodre pa ou panse kan ena lapli, ena soley, soley la ti pli bon ki lapli la, lapli la ti pli bon ki soley la. Toulede, Allah so lord sa, wi non? Ena nou dibien ladan, wi non? Pa rant dan sa erer, malgre get sa enn an ki'nn ale la, sa semenn ki'nn vini la, get sa zour la, tou trouv sou le kontrol d'Allah, e Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa pou kapav fer li okenn ditor, me selman bann parol koumsa, ser frer, li pou amenn nou bien lwin ar dibien ki Allah finn ekrir pou nou dan bann zour ki vini.